Astagfirullah. Adhu, Dul, ko' ta' budi, Dul. Iyâ, Ben, arapa? Cora' jân alim jân pasa'an, Dul. Pola kèng ponan pasa'an, Ben. Yâ, kora obâ ongghu, Dul. Bhâghus, Dul. Tako' pan marèn pasa'an obâ polè, Dul. Congo' ka pan marèn pasa'an bhâi, Ben. Mon obâ ongghu berarti kèng ongghuwân. Jhâ' la budi, Dul, kakè, Dul. Palèng jân terro kaleman ajuwâ. Astagfirullahaladzim, Ben, Di. Ghu ta' satèya pasa'an mè' arasanan, Ben. Arapa, Dul? Kita ollè, Cong. Iyâ, mon budina tadâ', jhâ' ajuwâ budi, Dul. Bânnè arasanan, Dul. Sè èkoca' arasanan, yâ, Dul, mon tadâ' orèngnga, Dul, jhâ' ajuwâ budi bâdâ, ju'-toju' ajuwâ. Bânnè arasanan, yâ. Oh, iyâ. Ya Allah, tarèma'aghi tang powasa, ya Allah. Cora' ghi' tèngghi arèya. Abin ghi' capo, Ka'. Iyâ, engko' ghi' molè ghâllu, Ben. Dimma'a ghi' sè molèya? Tako' embu' ro-soro mellè dawet. Oh iyâ, Dul, engko' padâ ro-soro kèya, Dul. Iyâ, mayu molè. Iyâ wis, mayu molè. Ro jhâ'. Bringsang kabbhi rassana. Cè' gheddu satèya bâdâ apa ta' iyâ? Nèng adâ' panas. Tar keriki bâ nyarè takjil, lè, halèn jhâlân ka embu'. Ya Allah, Riki, lakona tèdung malolo. Makè kocèng kowat apa samoghun aku meddhem. Apa bhâi? Abâ' jhâ' sè mandi, Cong. Kè ta' abhâjângnga, yâ, jhâ' wa' arè la compeddhâ. Pas tèdung malolo. Iyâ. Dimma, kana'? Mellè cendol. Mellè cendol dimma, Dol? Cè' dâ-ngodâ. Arapa mon dâ-ngodâ ta' èbâghi mellè cendol, yâ? Yâ enjâ' rowa, kana'. Biyasana mon dâ-ngodâ rè nyarè malem, dâ' ro ka embong, yâ. Sambi nyarè tongkèng Maliki, yâ. Pas nyarè cendol. Yâ, ajâ sè biyasa, Put, berhubung ko' ta' biyasa, bân dhi' tè, Pen. Bân polè engko' rè kènè ro-soro embu'. Èsoro mellè cendol, yâ? Iyâ. Ghâbây apa, Dul? Èbukka' dhâggi'. Apa, mon kabukka' jâ mellè ayam geprek, bebek songkem deh, pas mellè cendol arèya. Namanya dengan tua. Yâ la, yâ la, engko' ghi' dessa, Ka. Yut. Yâ la, Ka. Ka. Yâ. Ka. Tè', Dul. Dâremma rè, Dul? Dâremma apana? Enjâ' ro, masa' dâ-ngodâ mellè cendol ongghu, Dul? Kakè sè soro mellè cendol, soro sapa? Soro embu'. Kakè mon sakola, bi' ghuruna soro dâ' remma ka orèng towana? Èsoro atoro', Dul. Yâ la, coma mungkin kakè todus maghâna mellè cendol, yâ ambu sè sakola. Yâ la, coma mungkin kakè todus maghâna mellè cendol, yâ ambu sè sakola. Aghuna. Iyâ, bhender. Dul, tè', Dul. Ayo. Alhamdulillah. Nyaman, yâ. Mon pas lako tèdung, yâ, la para' buka. Ah. Terro engko', Cong? Dimma? Ka embong. Anu apa? Nyarè malem, Rik. Yâ, anu apa malem ghi' sarè sè? Yâ la malem lo, Bro. Yâ, kèng entar ka embong sambi mellè bhegghân ko', Cong, sambi nyarè tongkèng Maliki. Cè' iyâ sengka, Di. Arè mon jhâk-ajhâk ta' lemen dâ' mèrèk. Mayu, mayu. Cè' la malem lo la buka. Put, orèng apasa rèya bânnè koro kèna jâgâ lapar bân arjhâng ètto. Kakè lobur mon entar ka embong, la ajhelling dâpa' man-dâ'emman sè sarè tongkèng Maliki. Iyâ mon pasana ta' bhâtal, kèng ghânjhârânna kakè tadâ'. Ghu kèng dâ' iyâ, Rik. Engko' ka embong jiyâ kèng lè-mellèya, sambi nyarè malem pona pasa'an rowa. Cè' iyâ, ta' noro'a. Cè' malem èsarèya. Ca'na èlekat-mangkat. Kèng mon lobâr ollè malem, ghi' bâdâna engko' malè ka sabuka, tabu' lapar. Kakè jiyâ sè nè-bânnèyan, yâ la, yâ la, ta' noro'a. Ulang ka sèn, Pak, ka sèn.